تاني لو دوكيمون جيستيفي كو توتال ماروك وكور recrutement interne. يلا كي شفناها كيفاش كنجيستيفي بلي لونتربريز دايره لو recrutement interne à travers la mobilité interne. يعني il fait recours aux salariés qui sont à l'intérieur de l'entreprise. يعني ما كتجيبش des salariés من l'extérieur de l'entreprise. هادوك les salariés ديالهم يا اما كدير ليه la mobilité interne ou اما la promotion. Donc في هاد لو دوكيمون عندنا la mobilité interne. Voilà, la mobilité interne. Ou bien les postes vacants sont proposés à l'ensemble des salariés par une note d'information. يعني راه هضرنا معاهم غير à l'intérieur de l'entreprise. يعني ما خرجاتش l'entreprise l'extérieur ودارت ولا استعملات les moyens ديال le recrutement externe بحال les cabinets بحال les journaux بحال etc. les annonces etc. هادو ما استعملش هاد لي مويان باش تخدم الناس اللي كاينين خارج لونتربريز، ما اعتمدات على نفس هادوك لي سالاريي وعاودت دات لهم سوا لا موبيليتي انترن سوا لا بروموسيون على حسب لو بوزوان ديالها. دونك هذه هي لا فراز باش نجيستيفي كو لونتربريز في recours au recrutement interne. Présenter l'utilité de ce mode de recrutement pour Total Maroc. بحال تيطلب منا لي زافونتاج ديال لو ريكروتمون انترن. كما كنعرفوا لي زافونتاج دو ريكروتمون انترن كو فابل، ما كتحتاجش مصاريف كثيره، فاسيليتي دانتيغراسيون كما قلنا لو سالاري ديجا كيعرف لونتربريز، يعني واخا تحول من بوست لبوست راه ديجا عنده واحد اون بون كونيسونس على لونتربريز. بروسيسوس رابيد، يعني ديجا كما قلنا كيعرف لو سالاري لونتربريز، يعني تيكون داكشي تري رابيد. La question 6. Relever l'outil de gestion des carrières utilisé par Total Maroc. كما شفنا في الكور ديال لا جيستيون دي كارير قلنا كاينين دو مويان باش كتبع وكتوجه لي سالاريي في التطور ديال دوك المهارات ديالو، واش كنشوفوا واش كيتطور، واش تلقى كاينين مشاكل ديال عنده في الخدمه ديالو اكسيتيرا. دونك قلنا كدير دو مويان، سوا bilan des compétences, soit un entretien annuel d'évaluation. Donc il رجعنا le document اش من moyen كانوا تيهضروا عليه. Voilà, on a de la mobilité interne. En effet, les postes vacants sont proposés à l'ensemble des salariés par une note d'information info-job. L'entretien individuel réalisé chaque année permet d'évaluer les réalisations sur l'année écoulée et de définir les objectifs pour l'année à venir. Il représente l'opportunité pour chaque salarié de faire le point sur ses missions, d'établir un plan de formation pour développer ses compétences et de réfléchir à la pertinence d'une mobilité interne. Voilà, donc le moyen ou l'outil de la gestion des carrières ou l'entretien annuel d'évaluation. Bien sûr, علاش كدير هذا l'entretien annuel d'évaluation غتكراني في le document pour évaluer les réalisations sur l'année écoulée et définir les objectifs pour l'année à venir. Il représente aussi l'opportunité pour chaque salarié. يعني كنعرفوا هذا le salarié واش محتاج اننا نديروا ليه formation، لانه كنشوفوا بانه لي كومبيتونس ديالو ناقصين، تلقاو لو بروبليم، تلقى لي بروبليم في لو بوست دو ترافاي ديالو، او لا كان développer les compétences ديالو et de réfléchir à la pertinence d'une mobilité interne. او لا تنديروا ليه لا موبيليتي interne، يعني الا لقينا بانه ما كاينش في لو بوست المناسب ديالو تنديروا ليه لا موبيليتي interne. اما الا لقينا كما شفنا في لو كور عنده دي كومبيتونس اكثر من هذاك لو بوست اللي هو خدام فيه، راه تنفكروا بيان سور في لا بروموسيون. هادشي اللي شفنا في لا جيستيون دي كارير. دونك لوتي قلنا هو l'entretien annuel d'évaluation. La question suivante, c'est ressortir deux décisions prises par Total Maroc dans le cadre de la gestion des carrières. هما هادو اللي شفنا دابا. قلنا علاش كدير هاد la gestion des carrières ressortir، يعني غنخرجوا à partir de documents les décisions اللي كيتخادوا à travers هاد la gestion des carrières. هي هادو اللي قلنا سواء كتاخد بعين الاعتبار انها دير formation
ou dire la mobilité interne. بالنسبة لهاد لو دوكيمون مي اون جينيرال كيما شفنا قلنا سوا دير فورماسيون سوا دير بروموسيون سوا دير موبيليتي انترن، ولكن اترافير من هاد لونتربريز بالنسبة لتوتال ماروك دارت لونتروتيان انويال ديفالواسيون باش تعرف لي سالاريي اللي محتاجين فورماسيون اللي محتاجين لا موبيليتي انترن اكسيتيرا. دونك هاد لي دو ديسيزيون هي لا فورماسيون et la mobilité interne. Voilà. Alors, la question suivante, c'est reproduire et compléter à partir du document 2.4 le tableau suivant. Donc, je veux le document 2.4, on se transforme les informations. Dia la formation, éléments du plan de formation de tableau, qui met les éléments le plan de formation, la durée, l'objectif, le nombre des salariés, les RCF de l'équation des bénéficiaires, la durée, les domaines de la formation, le sujet de la formation et le budget. Donc, nous avons les documents comme illustration. L'objectif visé, le document 2.4. En 2015, Total Maroc a réalisé 599 jours de formation pour 166 collaborateurs. Il y a la durée. 599 يوم ديال la formation. Donc, غادي غنحطوها في la durée. شحال من واحد بينيفيسيير من سالاريي غادي يستافد من هاد لا فورماسيون 166 كولابوراتور. لو بودجي شنو غادي نديرو فيه بوغ ان بودجي افوازينون 2 مليون درهم. يعني هنا اللي غادي نديروها في لو بودجي. اش بقى لينا؟ دونك درنا لا دوري قلنا هي 599 جور، لي بينيفيسيير قلنا 166، لو بودجي قلنا 2 مليون، قلنا لي دومين ou l'objectif. Comme le document, ces formations ont porté sur plusieurs domaines, dont HSEQ, la méthode industrielle de maîtrise des risques, commercial, fonction, support, innovation, etc. Donc, je vais les 4 domaines, commercial, fonction, support, innovation, etc. Donc, je vais les domaines. Et là, pour objectif, comme le document, l'objectif, aider au développement personnel et professionnel des collaborateurs tout en tenant compte de l'évolution de leur carrière. Voilà. Le tableau. Et la dernière question, la rémunération, montrer que Total Maroc participe à la formation initiale. Comme la lecture d'Anna, toujours le document la formation, dans le cadre du programme Total Éducation, Total Maroc a signé une convention de partenariat de 3 ans avec l'école Mohammedia des ingénieurs. Ce partenariat concerne plusieurs volets, les stages, la participation d'élèves à des séminaires organisés par Total Maroc. L'entreprise, c'est la formation initiale. C'est la formation initiale. La formation avant l'entrée le travail. قبل من الواحد تيخدم كيدير واحد لا فورماسيون اللي كتسمى لا فورماسيون انيسيال. اما ديك لا فورماسيون اللي كدار او كور دو لا في بروفيسيونيل كنسموها لا فورماسيون كونتينيو. دونك هنايا باش كيبين لنا بانه دايره هاد لونتربريز لا فورماسيون انيسيال لانها دارت بارتناريا افيك ليكول محمديه دي زانجينيور، يعني مازالين غير تيقراو كدير لهم دي ستاج des participations à des séminaires organisés par Total Maroc. يعني هنا كنعرفوا بأنها كدير des formations initiales. باقين seulement des étudiants يعني مازالين تيقراو، يعني مازال ما دخلوش la vie professionnelle وكيديروا des formations. نسموها la formation initiale. فوالا حنا سالينا لو دوسي نيميرو 2. كنتمنوا تكونوا استفدتوا ورجعتوا شويه ديال المعلومات على لو كور او على لا بارتي كامله ديال gestion des ressources humaines. À la prochaine vidéo, je vous une autre correction d'un autre examen national. Au revoir.